Turang senina i bas kekelengen Tuhan, jumpa kita i bas berngi si sendah, i bas Kata Dibata si man oratenta, e me i bas pekan doa berngi si penemken. Sope Kata Dibata kuogin ku tengah-tengahta, marilah ras lebe kita ertoto, gelah pesikap pusuhta, gelah payo denga kal pengalonkenta Kata Dibata e. Ertoto kita. O Jahwe Dibata kami si badia si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu, sebab tergejap kuga belinna kekelengenndu numpak-numpak kami mejuah-juah. Janah i bas paksa enda pe banci denga kami ikut i bas kebaktin pekan doa berngi si penemken. Anem gia secara daring, tek kami, Tuhan, kuasaNdu e i japa pe hadir. Ape kang adi kataNdu ituriken alu payo, isehken alu payo, bage pe ibegiken kami alu payo. I je kap Kam hadir, i je kap Kam nggeluh, o Tuhan. E maka reh Kam alu kuasa Kesah Si BadiaNdu, gelah tuhu-tuhu kataNdu si begin kami i bas berngi enda pe payo pengertin kami. E maka pakeken Kam kemahenNdu, urasi kemahenNdu alu Kesah Si Badia, bere kepentaren si rehna i Surga nari, gelah kataNdu si ituriken kemahenNdu pe banci iangkai guna ipakeken perpulungenNdu i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak wari lepas wari. Ngerana Kam, Tuhan, kerina kami enggo sikap megikenca. Reh kami man baNdu ertoto i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amen. Turang senina i bas kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta ibuat i bas Padan si Mbaru nari, e me kap i bas surat Rasul Jakup, Jakup pasal 5, kuogeken kari mulai i bas ayat 13, idungi kari i bas ayat 18. Nina katana bagenda. Saber ras ertoto. Adi lit sekalak i bas kam ngenanami kiniseran, ertotolah ia man Dibata. Adi lit si meriah ukur, rendelah ia muji Dibata. Adi lit si sakit, idilonalah pertua-pertua i bas perpulungen, gelah itotoken pertua-pertua e ia dingen iminakina i bas gelar Tuhan. Pertoton si bage, si ibahan alu tek man Tuhan, tentu pepalem kalak si sakit e. Malem me ia ibahan Tuhan i bas pinakitna e nari, janah ialemi Tuhan me dosana si enggo ibahanna. E maka, akukenlah dosandu sekalak-sekalak i lebe-lebe temanndu, janah ertotolah kam pekepar kerna teman, gelah malem kam. Pertoton kalak si bujur ergegeh kal. Nabi Elia pe manusia nge bali ras kita. Alu tutus ate ertoto ia gelah ola nusur udan. Jenari lego 3,5 tahun dekahna. Kenca ertoto ka ia mulihken, reh udan i langit nari, jenari taneh mereken asilna. Seh i jenda kata enda. Selamat malam, mejuah-juah, salom man banta kerina. Tema si seh man banta i bas berngi si sekali enda, turang senina, e me kap ulih pertoton. Kuulihi ia ulih pertoton. Sope aku seh ku bas tema enda, lit kuakap perlu siidah ras sieteh. Maka surat Rasul Jakup nandangi kalak Kristen, sura-surana kal gelah sebagai kalak si erkiniteken nandangi Tuhan, i bas menghadapi kerina masalah-masalah si lit i bas kegeluhen enda. Baik suasana meriah, baik i bas suasana duka, baik i bas pinakit, bage pe kai saja si nisuraken kalak Kristen, min lit je tetap hubungenta ras Tuhan. Em tandana bahwa kita enda I bas segala hal tetap ada di dalam Tuhan, kuulihi Ia. Em tandana maka kita sebagai anak Tuhan, dalam segala hal Tuhan tidak terlepas dengan kita. E tandana. E maka jelas kal ndai Rasul Jakup ngatakenca, adi lit sekalak i bas kam ngenanami kiniseran, kuakap e radu ras kita meteh ya. Doni enda lit kalak ngatakenca ingan mesera. Payo ka kin? Sejak manusia ndabuh ku bas dosa, kepeken turang senina i bas kekelengen Tuhan, hukumen Dibata nandangi doni enda ras manusia, kepeken jumpa si mesera. Kuulihi Ia, erjumpaken si mesera. Artina, setiap kalak nggeluh i bas doni enda, bersiap-siaplah kita berhadapan ras kiniseran, walau gia kiniseran e banci jadi beda idatken kalak si deban ras kalak si deban. Tapi pasti kita jumpa. Persoalenna, Rasul Jakup i jenda ngatakenca, i bas kita jumpa kiniseran e nina, ipersingetina nandangi kalak si tek man Tuhan nina, "Ertotolah ia man Dibata." Enda perlu kuakap sieteh. Pertoton e situhuna merupaken hubungenta ras Tuhan. Ya. Jadi, i bas kita nggit ertoto, i bas kita jumpa kiniseran e, berarti bahwa isina kal silaporken ku Tuhan. "Enda Tuhan, aku jumpaken si mesera. Kelengi kal aku, sampati kal aku, Tuhan. Gelah banci aku menang, sampati kal aku bas perbebenku e, Tuhan. Gelah ibereken Kam gegeh man bangku, erbahanca la aku talu i bas kiniseranku e, o Tuhan." E termasuk, ya. Kari menyangkut masalah toto terdauhen kari kukataken i bas tema. Si peduaken, nina bagenda. Adi lit si ermeriah ukur, isuruhna rendelah muji Tuhan. Memang enda dekam enggo me usur kal silakoken. Artina bahwa i ja kenca kita meriah ukur, memang dah kam la pe kita rende muji Tuhan, ntah mungkin ertoto ka pe kita muji man Tuhan, sikataken bujur ka pe nandangi Tuhan alu kata-katanta ntah alu kai sekali gia ntah perbahanenta, e pe situhuna enggo me gelarna gambaren pujin man Tuhan. Sekali enda ikatakenna rende muji Tuhan. Kalak Kristen la enggo kukataken. Ertoto, rende, e situhuna gambaren-gambaren pengabdinta man Tuhan ka pe. Ertoto, rende, e gambaren-gambarenta situhuna kita ersembah man Tuhan ka pe. Ngendu, i ja lit gereja i tengah-tengah doni enda, si kin memang la ertoto, la rende. E maka dekam, rende ertoto e, em situhuna intina kal, ciri khasna kalak si tek nandangi Tuhan, ciri khas kalak nembah man Tuhan. Ras lit denga ka tambahna si deban. Si peteluken, adi lit si sakit, ya, idilonalah pertua-pertua i bas perpulungen, gelah itotoken pertua-pertua e ia, dingen iminakina i bas gelar Tuhan. Kalak si sakit pe, i jenda situhuna dah kam, ula sinik-sinikken. Artina dah kam adi inen i jenda, kuga si isuruh Rasul Jakup ngawan perpulungen e menghadirkan serayan Tuhan. Sebab ikataken Rasul Jakup i jenda, serayan Tuhan e situhuna memiliki pemere-pemere Dibata si mungkin ngelebihi kasangken ngawan perpulungen e sendiri. Jadi, i jenda ikatakenna gelah adi lit keluarga si sakit, dilonalah pertua-pertua serayan Tuhan, gelah ertoto i je ras iminakina. Bahkan Rasul Jakup ngatakenca, pertoton kalak si bage nina, e pepalemken pinakit. Pepalemken pinakit. Turang senina i bas kekelengen Tuhan, adi erlajar kita rikutken kai si ikataken Rasul Jakup i jenda, kepeken kalak si sakit e melala kal kepeken ditentukan, ntah pe melala kal kepeken erkite-kiteken dosa si ngkenai ia. E maka i jenda ikatakenna i bas ayat 15 ras 16, harus iakuken dosa. Iakuken dosa. Bage pe saling ertoto i bas perpulungen e, i bas perjumpan e, gelah tuhu-tuhu nina pertoton kalak si bujur ergegeh kal. Igambarken Rasul Jakup, Nabi Elia pe nai bage, ia manusia biasa nge. Tapi memang ia sebagai nabi si enggo pilih Dibata, alu tutus ia ertoto nina. Tuhu-tuhu lit ikataken i bas Pustaka Si Badia, i bas 1 Raja-Raja pasal 18. Maka i bas Elia ertoto kelegon, lego 3,5 tahun i Israel. Enda i bas masa Raja Ahab. Ya, ban bangsa Israel e enggo nundalken Dibata, sieteh ya. Kesalahen bangsa Israel melala kal erkite-kiteken pemimpin-pemimpin. Sebagai contoh, 10 pedah Dibata lit i je ikataken, "Ola lit i bas kam dibata-dibata si deban selain Aku." I bas masa Raja Ahab, erkite-kiteken ndeharana si Isebel, maka kasa kai nabi-nabi Tuhan si lit i tengah-tengah kalak Israel enggo melala ibunuh. Bahkan rumah-rumah pertoton lanai diate enggo je iasuhi kerina nabi-nabi Baal. Penembahen kalak Israel e lanai bo situhuna man Jahwe bagi si isingetken i bas Taurat, tapi enggo man Baal. Merawa Dibata, bahkan Elia me alatna i bas paksa e. Elia ertoto lego guna taneh Israel, maka 3,5 tahun dekahna lego. E maka nina i jenda, ertoto ka ia. Enda kuakap sieteh ras kenca 3,5 tahun ndai, ertoto ka ia. Enda dekam proses waktu terjadi pengujian hebat ya. I bas Deleng Karmel e, enda bas 1 Raja-Raja pasal 18 ndai nge kerinana. Asum hebat pulung kerinana nabi-nabi Baal, je me situhuna Elia ka hadir. Jadi, banci kataken Elia labo nteremsa i je pulung, bage pe nabi Baal si nteremna i je. Istilahna tanding me kalak enda. Apai nge situhuna nabi si ipilih Dibata? Apai nge situhuna si kin memang itentuken Dibata? Apai nge situhuna si payona? E maka pertama lebe nabi Baal ndai me isuruh ertoto. Gelah teridah buah kehadiran Dibata ban persembahen. Ternyata nina, seh pantek ciger pe lalap la reh-reh dewana ndai. Seh maka dungna enggo iolok-olok Elia, tah mungkin dalan denga kin ia, e maka nampegang lawan, megang ka kalak enda ndai ertoto. Seh ku ciger las wari pe lalap la reh-reh. Enggo deba dah kam, enggo istilahna bagi kalak mabuk. Ia enggo ngelukai bana deba je enggo bagi kalak mehado e. E pe lalap la reh-reh. Dungna seh me giliren Elia. Asum Elia bahan persembahen ndai bahanna batu, e me lambang suku Israel teruhna, e sebagai batu mesbahna. Tama me das jenggi lembu ndai si man persembahenken. Reh nina Elia kuruk lubang arah sampingna e, dungna isiram lau me lembu ndai, enggo dem me kerinana parik-parik si lit i bas keliling mesbah ndai. Jem kepe si Elia ertoto man Dibata, reh me kapndu api i langit nari, siu! Ipanna kapndu persembahen ndai, seh keri tuhu-tuhu. Mulai si ndai me situhuna lit sada kejutan si luar biasa. Maka babah ngaku si ibaba Elia nge situhuna Dibata si tuhu-tuhu. E maka dungna itangkapi me nabi-nabi Baal ndai ibunuhi. Dung si e, jem situhuna si Elia ertoto gelah nusur udan i langit nari. Ternyata turang senina i bas kekelengen Tuhan, payo kal nusur udan. Jem situhuna erbahanca taneh i bas Israel pe nina mereken asilna. Langa dina 3,5 tahun ndai, banci bayangken kapndu 3,5 tahun la udan. Kuakap dahndu mata lau, sumur-sumur si lit, paya-paya si lit i sekitar e kerina kam enggo be banci retaken kerinana e, tanehna erkiteken kerah. Tapi puji Tuhan, em ngatakenca, i tengah-tengah taneh Israel, gelgel nari pe labo salah kalak enda nembah Dibata si tuhu-tuhu. Gelgel nari pe i bas kalak enda patuh man Dibata, tuhu-tuhu kal kepeken Dibata si sembahna e, e me kap Jahwe, si memang kin memelihara, si memang kin berkuasa, si memang kin pencipta alam semesta, si ngasup mereken udan ras si deban ras si debanna. Em teridah. Dage, kuulihi sekali enda kita ercakap menyangkut masalah tema, nina ulih pertoton. Ya. Pertoton kai kin e? Kata dasar ertoto. Pertoton ntah pe ertoto, e situhuna merupaken percakapenta ras Dibata. Ertoto kita bagi edi e, situhuna pusuhta e, e situhuna ercakap, erkomunikasi, berhubungen ras Dibata. E tandana bahwa kita ertoto e, lit situhuna ibicaraken dekam telepon ndai, HP ndai, kita er-HP, lit komunikasinta si harmoni ras Tuhan. E maka setiap kalak usur ertoto, e ngatakenca maka hubungen komunikasi ndai, ntah pe harmonisasi ndai i bas ia ras Tuhan e, e teridah. Seakan-akan dekam harmonisasi enda, e terletak i bas hubungen, ya, i bas hubungen, i bas komunikasi. I tengah-tengah jabu e pe ndehara ras perbulangen, me deher nge kap nde. Tapi adi lanai bo ia pe berkomunikasi, lanai bo ia ercakap-cakap i je, ndauh nge. Kita ras Tuhan e tempa ndauh labo sieteh e. Tapi erkiteken usur kita ngerana ras Ia i bas pertotonta, ndeher e kita. Harmoni kita. Jadi sekali enda iajari kita ulih pertoton. Turang senina, pada dasarna kerina jelma merincuh gelah pertotonna e banci ijabap Dibata. Kam gia ma bage? Lit masalahndu, lit persoalenndu, lit sura-surandu, ntah litlah atendu, si atendu idalankenndu, ilakokenndu, uga pe kam ertoto. Kai tujunna? Kuakap salah sada, gelah dat ulihna, gelah sehlah bagi kai si itotoken kita. Wajar. Pas. Em biasana ertoto. Si jadi persoalen, kuga kin situhuna ulih pertoton e? Nah, jem situhuna kita kalak Kristen, gelah enggo siantusi. Erlajar kita i bas Pustaka Si Badia, la lit situhuna kalak si ipilih Dibata la ertoto, la erpengendes man Tuhan, la ersembah. Harus kerinana ertoto, ngelakoken kai si ngena ate Dibata, ersembah man Tuhan, atau berserah kepada Tuhan. E biasana. Tapi, adi erlajar kita ku bas Yesus, enda ya, gelah enggo sieteh ya. Yesus, situhuna i bas kegeluhenNa, awal Ia menaken pendahinNa, pertama lebe Ia icobai. Matius pasal 4. Situhuna i bas Ia erpuasa, lit senjata Yesus situhuna i je si luar biasa ka. Uga maka Iblis la ngasup i bas menghancurkan Ia. Uga maka Iblis la ngasup menggoda Ia. E me kap i bas Ia makeken kata Dibata, nindu kari. Matius pasal 4 ayat 1 seh 11, jabap Jesus sada kal ngenca, maka lit kap tersurat i bas Pustaka Si Badia. Lit kap tersurat i bas kata Dibata, atau kata Dibata e senjatana. Bage, si perlu kal jadi cataten banta ya. Gelah i bas kita menghadapi persoalan kegeluhen i doni enda, sitik ndai enggo kukataken, tanda bahwa kam, tanda bahwa kita enda enggo sikerajangen Dibata. Lit situhuna i bas kita, e me kap kata Dibata. Andalken kata Dibata i bas kita ya. Sada kam, ja kenca situhuna sikataken kata Dibata, e erat kal hubungenna e ras kiniteken. Ya. Lit kata Dibata, lit kiniteken. I ja kenca kata Dibata e lit la lit kiniteken, e seri ras mungkin gambar-gambar i bas dinding. Lit je gambar-gambar i bas dinding, lit itulisna i je ayat ini, bagenda, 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 bagenda. Tapi la kiniteken. Tapi adi enggo kata Dibata i je, lit kinitekenna, lit i je situhuna sada gegeh i bas kita. Sebagai contoh, tanda kalak tek nina pagi dah kam, katakenlah ikataken Yesus i bas Matius 11 ayat 28, "Marilah kam si latih janah beraten, Aku man pengadi-ngadindu." Ih, mis man kalak Kristen, Tuhanku sudah menjanjikan bahwa setiap orang yang datang kepada-Nya, Dia akan memberikan kelegaan. Mis lit. E maka, dikune kita jumpa persoalan bagi ndai katakenna i jenda, labo nari ku si deban sidarami. La sidarami ku ingan-ingan si deban, ku ingan-ingan si, katakenlah kalak-kalak beluh, kalak-kalak dukun, kalak-kalak kai kelana ndai, paranormal, elang. Tapi Tuhan enggo leben Ia ngerana, "Marilah reh man bangKu, kam si latih janah beraten." Man kalak si tek. Jenari si peduaken, Yesus i bas persoalan si terakhir asum Ia bakal isalibken. Asum Yesus bakal isalibken, nandangi isalibken, ertoto me Ia. Kai nina, adi inindu bas Matius 26 ayat 39 ras 42, dua kali kal Jesus ertoto, kai nina, "O Bapa, adi banci, buat min calum kiniseran e i bas Aku nari," nina. Sebo peratenKu, tapi peratenNdulah jadi. Yesus sebagai Anak Dibata, Yesus sebagai Anak manusia, dua pribadi si iidah i bas kegeluhen Jesus. I bas Ia ndatken pencobaan, i bas Ia ndatken kiniseran, em situhuna gambaren kemanusianNa. Ya, em gambaren kemanusianNa. Em ngatakenca Ia sebagai manusia sejati. Tapi, apakah asum Ia ertoto bagenda buat min calum kiniseran e? Kai kin calum kiniseran e? Situhuna salib. Apakah pulah Ia i bas salib nari? Apakah Ia la isalibken? Ternyata itangkap, isalibken Ia. Kepeken turang senina i bas kekelengen Tuhan. Kalak Kristen si ertoto nandangi Tuhan, kai pe persoalen-persoalenta si berat sekali gia. Kuliah, ya. Kalak Kristen si enggo erpengendes nandangi Tuhan, kai sekali gia persoalen si paling berat i bas kegeluhenta. Adi enggo belaskenndu e alu tek, adi enggo e ibelaskenndu alu keyakinen, tapi la bagi kai si ibelaskenndu e reh, ingat, itu yang terbaik, seri ras Jesus sendiri. Jesus pe situhuna pedauhlah calum kiniseran e i bas Aku nari nina, tapi labo lawes calum kiniseran e, melainkan i bas berngi si ndai me Jesus itangkap. Reh si Judas Iskariot mana Jesus nina man si ngikutken Ia, si man bana idayakenna Jesus, "Apai kari si kuema, em jelmana tangkap kena." Bage emana Jesus, mis itangkap Jesus. Berngi ndai me situhuna Jesus itangkap. Mesui kal ate Jesus. Tapi, apakah i bas kiniseran Tuhan Yesus, Ia mate, berakhir i bas kiniseran, berakhir i bas ate mesui? Lang, turang senina. Bicara kin gia mate sekali man hadapen. Ingat, Yesus dibangkitkan pada hari yang ketiga. Yesus menang pada hari Paskah. Bagem kita pe ulih pertoton. E maka dahndu kuulihi, ola kal kari sianggap pertotonta e 100% jabapenna iya nina Tuhan. Lang. Man kalak Kristen, setiap kali kalak Kristen ertoto, mis lit telu tehna jabapna. Dipayo iakap Tuhan, pasti iberekenNa man bangku. Si kedua, tunggu dulu nina Tuhan. Si peteluken, situhuna, ah, itu tidak perlu bagimu. Mis lit, e maka kalak Kristen tidak menyesal saat dia berdoa. kai pe ulihna. Sekali jadi lit mekap sekalak Mamre. Mamre ndai, ya, tutuslah kataken ikut i bas PA-PA ras kegiatan Mamre. E maka sangana i bas PA Mamre seh me paksana i bas nuriken penggejapen. E maka reh nina aku, man bangku Dibata enda labo bujur. Man bangku kuakap Dibata enda labo aku ibegikenNa. Bage bahasa Mamre ndai. Engkai nina pengurus Mamre si deban. Ia. Dage kapndu ertoto kal ngaku usur, lalap nge kapndu la ibereken Dibata kai si kupindoken ndai, nina. Enggo kai kin si pindondu e, nina pengurus Mamre ndai. Ia. Melala kal si kupindo. Sada kal pe la iberekenNa, nina. Ih, kai kin si melala e? Ia, enda kam lanai terturiken. E reh nina pengurus Mamre ndai. Lit kin bah pertotonndu e gelah kam sakit ipindondu? Ia lang. Lit kin bas isi pertotonndu e gelah mate rempet si anu? Ia lang. Lit kin i bas pertotonndu e gelah anggota keluargandu e kerinana menderita? Ia lang. Dage kai kin pindondu? Ia, ai dah kam melala. Lit kin pindondu man Dibata gelah kam mejuah-juah? Ai lit. Kusungkun cuba kam, nina pengurus Mamre. Mejuah-juah kam tah lang, nina. I bas Tuhan, si pentingna man bandu. La ula kari. Akapndu pentingen si deban ndai sangkap mejuah-juah e, nina me ka pengurus Mamre ndai. Mungkin erkiteken erdahin Kesah Si Badia ras turah kesadaren i bas Mamre ndai. Ih, arih. Ayo kal tuhu, arih. Kade enggo gia lit adi la aku mejuah-juah. Kebetulan i ka idahna ka anggota keluargana ka, tetanggana ka bage. Bayak tempat tatapen kalak ah ndai. Tapi gulan. Bayak tempat tatapen kalak ah ndai. Tapi anggota keluargana narkoban. Guna rukur ia. Ih, bujur kal Tuhan. Ih, ntah payo kal nge Tuhan. Sikataken pengurus Mamre ku e. Ih, anakku e, seh asa genduari megiken kata kal kerinana. Ih, la gia seh bagi kai si kupindoken ndai, ntah meganjang sa pemindonku e. Bage dungna nina Mamre ndai bas pusuhna, jem turahna kesadarna. Dan do, kita banci bage. E maka kita pe ertoto ku ulih bagi katangku ndai. Jawabannya di Tuhan. Ertoto nina kam sama dengan mindo, adi mindo tan arah teruh. Adi tan arah teruh, e ngatakenca bahwa keputusenna e maka i bas si merekenca Tuhan. Cuman si penting kal man banta, kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia, palas kinitekenndu, lakokenlah sada e. Si jadi pernah jadi sada pengalaman. Enda pengalaman langa ndekah samarenda aku i bas pelayanen. I bas sada perpulungenta lit i je sekalak anggota Permata. Jadi bapana ndai istilahna jolos kal, jolos-jolos kal ngejateksa, labo lit tehna main-main kal bage. Seh maka i bas jelma si nterem pe, ya, kurang ia ihagaken bage gelarna. Jadi, anggota Permatanta ndai kebetulan ngemo ku juma kalak. Ngemo ia i bas sada peken rimau. Lit piga-piga kalak ia je. E maka sanga jam ciger lah kenca man idahna buah rimau ndai sada. E maka, ah, mericuh kal aku, ndo kupanlah atena. Buatna mekapndu, padahal je nge erdahinna. Buatna mekapndu buah rimau ndai. Panna. Mulai kenca panna ndai, bagi si kurang tenang kapna man bana. Cuman, ah, biasa nge atena. Si paling berat, kenca ia nadingken juma ndai, maka toh nunca lawes ia nadingken juma ndai. Seh rumah pe turang senina, seh kal ia biarna. Bahkan ban biarna dehndu, seh ia rumah, dung ridi kai si deban kerinana, lanai bo man karaben pe. Mis ica binina bana, tutupi pintu nai, nina, biar ia. Kai maka bage, kai maka bage, atena ndena. E maka, ila kutum biar aku, nina. E maka, roh bapana. Kai e? Ia biar kam atena, nina. Bage kapndu orang tuana ndai, ersepeda me kapndu dahina aku. Guru, nina man bangku paksa si aku guru. Ih, kai ningku? Sampati nimin anakku sangana kal sakit, ia biar kal anakku, guru, tolong kal aku, mis kam reh, nina. Ih, banci aku reh, ya, nina. Ban kueteh kal memang anakna enda anggota kehormatanta. E maka bage kudilo pertua, ota pertua. Kuidah ka pertua ndai ka, ya, katakenlah si labo kuakap nggit kan main-main, ota ningku. Ras mekap dukang. Payo, seh bas rumah ndai. E tuhu nge. Tutupina bana pake selimut e. Ayo ne. E maka reh kami mejuah-juah. E dungna, ena, Girik, enggo reh guru ndai. Mari, nina. Ku bas aku, kudahi. Mejuah-juah ningku, kubuka ge, mbiar aku nina kak numan bangku. Kai kam mbiar e? Ila kueteh mbiar kal aku. Tangis kak ndu ia. E maka reh ningku ngerana man bana. Kusungkun kam cuba ningku. Kataken kai kin ndai si tuhuna ilakokenndu maka bage, persis bagi kai si kukataken arah lebe ndai. Ciger-ciger ndai dung aku erdahin ku Pansa Darimo. E maka mulai jenari mbiar aku, la tenang aku nina. Oh, meranda. E kusungkun kam. Tek kam maka megegeh Tuhan Jesus pelawes kerina setan ras kebiaren bas kam? Ningku ngerana man bana. Ih, tek guru. Bagus. Bagus. Coba. Ende-enden nomor piga si itehndu, si iingetndu genduari e ende-enden GBKP? Mis katakenna, "Nomor 75, guru, tetapkenlah ukurta." Bagus. Ya, adi bage, cuba ya. Paksaken kundul, bas gelar Yesus. Kundul mekap ndia, talangi selimut ndai. Rende kita. Tetapkenlah ukurta, ikutken Yesus. Ya, ayat sada kam telu kali uli-uli. Enggo mulai ia bersemangat. E maka lipatan ertoto ningku. Uga ningku bage belasken ia ningku, ue guru. Singkat cerita kuajari bage, lit kata-katana, "I bas gelar Jesus Kristus, lawes setan." Ningku bage, ibelaskenna si ndai, dungna, "Amin." Cak. Gua, "Ih, enggo tenang kal aku, guru," nina. "Ih, ta kusikapken ge teh man kena." Ia kakap me dungna nikapken teh man kami. Hebat. Tuhu enggo iminaki kami pake minak. E maka dah kam, jem kepeken kita, haruslah banci lang kita sebagai kalak si tek nandangi Tuhan. Kai pe si itotoken kita e, sieteh pasti lit ulihna. Tapi si jelas, ulihna e, e me kap rencana Tuhan. Hargai Tuhan. Inget bahwa Tuhan em situhuna si berotoritas i bas kehendakta. Bukan kata-kata kita, bukan hati kita, bukan pikiran kita, tapi Tuhan yang Maha Kuasa. E maka bage, ingetlah bahwa Tuhan e tetap engkelengi kita. Perbahan Ia engkelengi kita, yakinlah kam, kai pe si pindo kita ndai kukataken. Bagi anak, labo kerina si ipindo anak man orang tuana ibereken orang tua e, lo keri. Pindo anak e piso, mis ibereken orang tua e, la. Uga kal pe si deban pindo iberekenna, gelah ola berbahaya man anak e. Em kita, e maka syukuri. E maka si jadi kesimpulen, sebagai anak-anak Tuhan, ertoto ola kal peltep-peltepken, melainken senantiasalah kam ertoto dalam segala hal. Puji-pujian bagi Tuhan, hatindu, pusuhndu e harus min lalap teridah i je gambar pujian man Tuhan. Dijumpa masalah pinakit, inget, serayan-serayan Tuhan, pertua, diaken, pandita, guru, ntah pe pengurus PJJ, bikin memang akapndu butuh, mari suruh topang doa untuk kita, pasti dengan kuasa Tuhan dia akan sembuh. Amin. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ibegiken kami. Pasu-pasu Tuhan ras suanken kata enda i bas kami sada persada, gelah tuhu-tuhu i bas kegeluhen kami teridah lalap buah kiniteken e, semangat kiniteken e, alu ersembah man baNdu, erpengendes man baNdu, ertoto man baNdu. Tek kami, Bapa, i bas kerina keperlun kegeluhen kami. Tek kami, Tuhan, i bas perdalanen kegeluhen kami. Tuhan, katawari e pe si negu-negu kami, adi kami erpengendes man Tuhan. Kesah Si Badiandulah jujurkenndu man kami, o Bapa, gelah tuhu-tuhu la nimpet kiniteken kami e, melainken tetap bersemangat erpengendes man Tuhan. Sebab tek kami, ulih pertoton lit nandangi kalak si tek. Pasti yang terbaik ibereken Tuhan man kalak si ertoto. Bapa si Badia, Kam ka dage si engkawali kami kerinana ngawani perpulungenndu, anggota keluarga kami, jabu-jabu kami, rikut ras perpulungenndu e kerina Tuhan, mejuah-juah, dibanci pedauh penakit virus corona i bas kami nari, bungkus kami alu kuasandu Tuhan, gelah tetap terbebas mejuah-juah kami. Bage pe, kai si nisuraken kami, o Tuhan, ipasu-pasundu kerina, adi banci jujurkenndu jadi keriahen tole nari man kami. Lebih-lebih, o Bapa, kerina ngawani perpulungenndu, ntah lit kurang sehatna, jamah ia, Tuhan. La gia gelari kami sada persada, idahndu seh ku bas pusuhna e, Tuhan. Gelah tambar si seh man bana e, edesken tan Kristus si dem alu kuasa, malem penakitna. Jenari, o Bapa, kai pe pendahin anakndu enda kerinana, ngawani perpulungenndu enda, rikut usaha-usahana pe, Tuhan. Ipasu-pasundu kan tetap i je campur tan, gelah pendahin e jadi gambaren kemulian man bana, erkiteken Tuhan si pehagaken ia. Janah i bas pendahin si idahikenna e, teridah i je mbereken ulih hasil si mehuli. Bapa si Badia, anak kami si sekolah tutus atena bas persekolahen, anak kami si enggo dung persekolahenna bereken Kam dahin, anak kami si enggo erdahin keleng atena pendahinna, gelah ulih pendahin e pe malem atena inikmatina ras ipujina Kam Dibata. Bage pe si enggo kap butuh jumpaken teman nggeluh, Kam Tuhan nampatisa, gelah i bas paksana anak kami enda pe banci njabuken bana. O Bapa, jaga kawali kerina kami, rikut si enggo erjabu pe, jujurkenndu tuah ku tengah-tengah jabuna, gelah metunggung ia i bas perjabunna. O Bapa, Kam ka dage si mpegegehi kami ras si njagai kami kerinana, gelah tetap ersada i bas Tuhan, alu bage perpulungenndu megegeh, bage pe kuasandu megegeh i bas persadan kami. Bapa, persembahen kami pe ipasu-pasundu, gelah persembahen enda metunggung man bandu, megegeh gerejandu, mbar beritandu si meriah. Tuhan sikawal kami bas mentasi berngi enda pe, mejuah-juah kami kerina. Ngarap kami gelah keleng atendu e tetap si njayam kami, sebab tek kami jem kepeken kemalemen ate si tuhu-tuhu. Ampuni dosa kami, aloken pertoton kami ras persembahen kami, rikut doa syafaat kami. Reh kami bandu i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin.